Нус ю къамел деш. Цо боху: Дала шена тӀедиллина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀедиллина цӀийнан дега хьажар. Амма Дала шена тӀе ца диллина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе ца диллина мардаге, марненеге хьажар. Кхетий шу? И къамел сайна хезча, суна дагадеара Дала Къуръан чохь аьлларг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг а. Дала боху Къуръан чохь: «Я Раббана, везан Дела, ма чӀогӀа аят ду». ХӀара аят дӀадаккха гӀерташ бу-кх. И къамел деш болу нах бац уьш. Дала боху Къуръан чохь: «Ва ла тансавул фадла байнакум», боху Дала. ХӀара-м суна тӀехь дацара бохуш, иза-м обязательно дацара бохуш, хьайна тӀехь долуш долу хӀума дуй, и дар ма диталахь боху. ЛадогӀа, благородство олу цунах, и ма йиталаш боху шайна юкъахь. И дӀа ма ялийталаш шайна юкъара боху Дала вайга. Аллаху акбар. Дала амар ца дина вайга, и хӀума дӀа ма далийта аьлла. Кхетий? Дала боху хьажа: «Ва ла тансавул фадла байнакум», шайна юкъахь сийлахь долу хӀума дуй, шайна юкъара дӀа ма далийталаш, и ма диталаш боху. То есть, хьайна тӀехь доцург дарий, и ца деш ма Ӏелахь боху, олу цу белхан. А Делан Элчано хӀун боху хаьий, Ӏалайхиссалату вассалам: «Яъти Ӏалан-наси заманун», боху. Цхьа зама йогӀур ю шен умматана тӀе боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Заманун Ӏадуд». Ӏадуд заман йогӀур ю боху. Ӏадуд заман бохург ду хаьий? И суна тӀехь дуй? ТӀехь далахь дийр ду ас, тӀехь дацахь дийр дац ас бохуш, цхьа зама йогӀур ю боху. Цара оцу заман чохь дицдина хир ду хьуна цара. ХӀун дицдина хир ду? Сийлалло, лакхара гӀиллакх, бакъахь дерг дицдина хир ду хьуна цара боху. Аллаху акбар. Дала ца боху хьоьга, хьайна тӀехь дерг дай Ӏад Ӏе ца боху хьоьга Дала. Дала боху хьоьга, хьайна тӀехь доцург дехьа боху. И ма дитахьа боху, хьажахьа Дала боху: «Ва ла тансавул фадла байнакум». Дала амар дина-кх вайга, ма диталаш боху шайна тӀехь доцург дуй, и суна тӀехь дацара алий, и ца деш ма Ӏелаш боху, делаш и боху. Кхетий? Аша дина долчу хӀуманна ша баркалла эр ду шуна боху. Олу цу белхан. Мардаге, марненеге хьажар лакхара даржа ду иза, Дала ма дита бохуш долу. Кхетий хьуна? ХӀара суна тӀехь ду, делахь ас дийр ду, тӀехь дацахь дийр дац бохуш лелаш вац со. ХӀунда аьлча Дала боху: «Ва ла тансавул фадла байнакум», шайна юкъахь шайна тӀехь доцург дуй, и ма диталаш, ца деш ма Ӏелаш, шайна тӀехь доцург ца деш ма Ӏелаш боху хьуна Дала вайга. Кхетий?